Ɖokuitɔdidi, ŋukeklẽ, zãnunana, zãnuxɔxɔ, fififi, adzodada kple nu madzegadzi bubuwo wɔwɔ va zu wò adegbeƒonu. Meɖe kuku ŋkɔ nye nye Taku Godfred. Medi be magblɔ akpanya na mi. Le akpanya me tanyae nye Ghana nyigba. Ghana nyigba, Ghana nyigba. Ao, mía denyigba lɔlɔ. Dukɔ si mama Afrika lɔ wu le mamlɛawo dome. Edze agbagba helé tomenu xɔasiwo abe sika, bauxite, manganese kple bubuawo na Ghana dukɔa be viawo ƒe dzi nadze eme. Gake nukutɔe la, viwòwo zu nublanuitɔ kekeakewo le Afrika kple xexe bliboa katã me kloe. Ɖokuitɔdidi, ŋukeklẽ, zãnunana, zãnuxɔxɔ, fififi, adzodada kple nu madzegadzi bubuwo wɔwɔ va zu wò adegbeƒonuwo azɔ. Hmm, mikpɔ míaƒe sukudenyawo, lãmesẽnyawo kple dɔwɔnyawo ɖa. Ɖe míate ŋu atɔ asi akɔ aƒo adegbe dadatɔe abe Ghanatɔwo ene le dukɔ bubuawo ŋkume? Míatɔ sɔhɛwo, dukplɔlawo, ɖeviwo, tsitsiawo, ŋutsuwo kple nyɔnuwo, tɔgbuiwo kple mamawo, fiawo, dumegãwo, osɔfowo, dzilawo, dekɔnutɔwo kple siekuwo, mina míatso kpla awɔ dɔ kutrikuku kple veviedodotɔe. Dzika megatso mia ƒo o. Míate ŋui, ɛ̃, míate ŋui, elabena esiae dze eye wòɖo atsyɔ̃ hena mía denyigba ƒe tsitsi kple ŋgɔyiyi. Akpe na mi. Eŋlɔla, Aƒetɔ JDY Aveho.